Tuzing caan ah kan zapi thlarau thazaang i lak ti awkah ka thimmi Pathian bia Thessalon cakuat pakhatnak dal nga cang 16 in cang 18 chung ta kha a si lai, ka rak rel lai. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thla cam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nun ni ah hin hiti hin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Kan rianmi Pathian bia kan zapi ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek ko seh. Pathian thangṭhatnak ah nanmah nan khat te thangṭhat lawng si loin Pathian bia holh zong in thazaang peknak caan ṭha ka hmuh caan tampi lunglawmhnak ka ngei. A hlei in hruaitu upa hna cungah lawmhnak ka ngei. June thla dih lei khan caan na ngei hnga maw tiah an ka chawnh lengmang i amah cu nuci siseh law tiah kan ti. Aa pel than ka si kho than lengmang lo. A hnu ahcun saya pawl kha ka ti ah rak ka voi ti hlah u. Kan lak lo tuk lai kei program zei ti si ka thei lo. Mah cun a dang tu kha vei ko kan lak lo hna lai ka ti. A duh lo. A duh lo i a vei atu August ni 12 hi kan i check ko lai. Tukhua rak i zuam ko ti. Mah cucu HTC cu kan Laitlang ah kan nu kan pa chan Khrihfabu zong a si. Cu tluk in siherh dawtnak in fialmi cu tiah ka ti. Nipi ah kan kal hmasa rian in cu hnu ah Mandalay in nithum ni kha kan rak i thawh. Motor lam cu nan theih dih bantuk a si. Kalaymyo lei na ṭha, Kalaymyo lei kal ko ti si. Sinain Kalaymyo University professor pawl kha kan Laitlang zong kha rian kan ṭuanmi tete kha um caah anmah kha kan sul kan lam kong kha thawngthanh hau caah khan zei kong si zongah kan ti Zokhal in kan rak ra. A ruang si le rak ko si law Martin Luther kan si. Nithum ni ah khan kan i thawh i zarhpini si ding ca cun nili ni ninga ni zarhpini ni thum um ko i motor a rawh si le kan ke kan kal ko lai. Mah ti a kal ko lai a puak in ka puak te ko lai kan phan ko lai ti. Cuticun Pathian sinah thlacamnak in ralṭha ngai kan rak ra. Pathian nih kan umpi zeihmanh a puai lo. Kan lam zong a tluang. A thaizing lei le te lo ah kan phan kho. Hi hika hruaitu upa hna cungah zumtu siaherhnak nan kan ngeihmi cu tampi lunglawmhnak ka ngei timi zong hi chim ta ka duhmi a si. Hmuhsung tawn kan si ko caah teh tlawmpal te caan a sau cu zongah rak kan ngaithiam ko law mah tin pa atu zei dah tuah maw ti zong in a thei duhmi zong nan um lai caah atu nai khan senior pa nih tlawmte cu kan chim na tiin tlamtling deuh lo caah atu lio ka ṭuanmi te zong tlawmpal te vun chim ka duh. Atu lio ka ṭuan liomi bu hi Global Chin Christian Federation ti si. Chinmi dihlak le Chin bukip bukip fonh in rianṭuannak a si. Kawlram chungah cun Ashu Chin le Yakhain le Chin le Thlanglai Laitlang le Tidim Falam kan dihlak in kan i tel. Cun bu zong hi tam nawn tein an i tel. Cuticun rian a ṭuan liomi kan si. Atu ah a bik rian kan ṭuanmi hi university siangngakchia lakah kan fale lakah thlarau rian kan ṭuan. Kalaymyo University ah khin pastor pali kan chiah hna. I Kalaymyo University cu miphun tlingmi si caah Mizo holh mi kan fale caah khan Wesleyan pastor pakhat kan chiah. Tirim holh mi caah Tirim pastor pakhat, Falam lei kan unau caah Falam pastor pakhat, cun kanmah lei kan fa hna lei caah kanmah lei pastor tiin pastor pali chiah in kan ṭuan. Cun Pakhoku i university ah khin pastor pahnih chiah in rian kan ṭuan fawn. Matupi lei pastor pakhat le cun Mindat lei pastor pakhat tiin pastor pahnih chiah in siangngakchia lakah biatak tein mission rian kan ṭuan cuahmah ve. Cun a pahnihnak ah a zaw a fakmi lei ca mission rian siseh tiah kan ti. Tukum ah Matupi sizung ah khan solar palek pawl kha tam nawnpi kan bunh piak. Mei a run lo zongah solar kan kulh tawk in kan khawh ding tiang in kan bunh piak hna. Cun Rezua sizung ah khan sibawi pa he kan i ton tikah zeidah nan herh hnga kan ti tikah atu hi fur a tla cang lai. Fur tla seh operation um tuah kho ti lai lo. Mei zong um lo i yikan zong um lo, khuasik timi ah zeihmanh um lo. Cu si caah furpi state lam nih ṭha lo, zeitin ah an kal kho lai? Hakha kal hau, Gangaw kal hau, zeitin an kal kho lai lo. Mah cu emergency operation tuah khawhnak te hi kan bawm kho lo tiah a ti i. Cuticun Rangoon i MCC Bukit Front bu he khan komh in operation tuah khawhnak kha kan bawmh hna. Cun atu hi FM radio kan ti i Laiholh tein kan Laiholh tein radio kan chuah lai. Mah kong he atu tan hi ka rak rat a si. Acozah sin ah kan sok ding cang. Acozah le tlamtling lo caah nanmah le tlamtling ti a herhmi tu ka tuah u law cucun a tlamtling ding ah kan in piak ko hna lai tiah a ti. Cu si caah atu hi hmunhma tangah zoh le ve in ka rak rat si. Hi tukum a dih lei cun kan Laiholh tein radio zong kan thlah kho te lai ti zumhnak kan ngei. Thawngtha phunphun ramleng ramchung ramchung i minthang tha saya te thawngtha si zongah gospel tha macu ramchung ramleng vawlei le thawngtha a phunphun kha radio lei in thanhnak le thawngzamhnak kha kan tuah te lai. Cun tuah hi kan i timhmi cu biogas a si. Biogas na theih ding bantuk in thingkung kan hau tuk vawlei kan ruahchannak caah hi kan thingkung vialte kan tlang cu a kawng dih cang. Cu si cang mai lei tu ah hin mai biogas hi tuah selaw kan thingkung tal an him deuh hnga maw ti ruahchannak in timhtuahnak kan ngeihmi a si. Atu Germany lei he i kawm in tuah ding kan i tim. Atu December thla hin keimah zong Germany lei kal in hi kong ah hin biatak tein thikai a ngei. Hruaitu upa hna he i tonnak le biaruahnak kan ngei lai. Cun pakhat kan tuah dingmi cu RC Church he i kom in mission rian ṭhanchonak lei mission rian kan ṭuan ti fawn. Cu te te cu tuah GCC an hmaithlak in kan tuanmi a si. Nanmah cio zong nih thla camnak kan bawm law a bik bik kan duhmi cu kan Laimi miphun si zongah bu dangdang si zongah bu kip hi hmunkhat te ah kan i dawt khawh nakhnga timi kha rian kan ṭuan ti khawh nakhnga timi kha mah te kha kan duh mi a si timi kha kan chim tawn ka duhmi a si. Cun aa ton caah nihin hi mission day si ka rak thei lo hika ka vun duh lawng ka theih caah aa ton caah a herh rua tiah ka ruah caah lawmhnak bia chim ka hau rua tiah ka ruah caah ka vun chim rua lai. Mission hi tunah he pehtlai in thlacamtu zong nih rak chim cang bantuk khan hika senior ka ṭuan lio te khan hika mission field director kan fa a simi Pastor Muni Thu nih America kal kho selaw cuticun kan rianṭuannak kha tampi va chim va phuan selaw mah nih rian tampi a ṭuan lai tiah kan ti. Cu lio te khan man video ṭha te na thlak dih hna lai kan ti. Na kal te na kut le makhan na piah dih hna lai. Zeicahcun an sining an ṭhut an dir ning kha an hmuh ve tikah an thinlung chung khan bia a chim khun e tiah kan ti. Cucun ṭha te video te hna kan rak thlak dih. Hi America kal cu sawmnak ca te rak si ko. Mah tikah sawmnak caah hin Dallas i ummi Chin Evangelical Baptist Church a simi kan fapa a simi Pastor Chan Mawng le Reverend Dr. Van Li kha ka khawm hna. Matin matin program caah sawmnak ca te kan tial piak law kan duh, kan bawm u tiah kan ti. Mah tikah anmah zong lungtho tein an kan cohlan i zeitluk tiang dah kan bawmh ti si a ka kan khial sual lo cu si ca sawmnak ca nangmah nih na duh ning te khin rak ṭial law na ṭial ning te kan kha kan sawm tiah ti okay si a ṭha ka ti keimah nih a ṭha lai ti khan kan duh ning te khan ka ṭial ka kuat ta cucu anmah le ṭha kan nam pen i le khat an ṭhu i cuticun sawmnak ca ti cu kan rak tuah visa a luh tikah Khrihfabu bi thlacamnak Pathian nih kan theihpiak visa te zong a hmuh. Khika phak tikah khika Pastor Chan Mawng te cun Reverend Dr. Vani te zong nih ṭha tein an rak zohkhenh, an rak bawmchan. Tampi kan i lawm. Nizan tini te zongah email a ka kuat. Ah, khika ka ṭhut ka tiannak ka ton ka kalnak ah Pathian nih a ka umpi ko ee, siaci ka lawm tuk, kal a tuang ko ee tiah ti ka lawm ve. Cun khi te lei kan bawi ne hna he kan i chawnhbiak tikah Pastor Muni Thun a rat cu kan i lawm tuk a shu kan unau le hna lak i hi tluk mission rian ṭuan a herh kan rak thei lo. Atu cu muisam he ve a kan tar tikah ah mah tuk ma mission rian ṭuan hi a rak herh hi timi a kan theih ter i kan i lawm tuk hringhran te. Cun DTP cu atu America i CBC USA nih mission program mi a ngeimi ICBM timi chung hmanh ah hin hi Ashu mission hi i telh chih cang selaw a ṭha hnga maw ti zong hi khua kan ruat pah ti si. Cu si caah a kalnak hi tampi Pathian nih thluachuah kan pek ko ti zumhnak ka ngei. Tampi hmailei caan zongah America lei ummi kan unau le hna he rianṭuan tinak zong um lai i a shu kan fanau le hna ca zong tampi ṭhahnemnak um te lai timi zumhnak ka ngei. Cun keimah pumpak zong mission rianṭuan a chim lawng kan chim i kanmah nih zeihmanh tuah cu ṭha lo ka ti i mission rianṭuan can ah kan ti i tukum khan a shu kan fanu te tang i tang i kai kha kan auh i kan inn ah kan umter ve share kan kai ter ve. E amah zong aa lawm te ca te zong a thiam i kaa lawm ai te ve. Nizan ai te na kha Hakha Town School ko ka bia zawtnak ah amah kha Kawl lei si tikah cun ka bia zong a thiam i su zong a ka van biak tikah inn fa ko siang ca zong min ṭha a si. Kan i lawm tuk. E cu cu ka van ruatmi cu HBA HBC nih dah Khrihfa member pakhat chungkhar pakhat cio nih hin cuticun kan fale pakhat khi te le a shu fanau le pakhat cio hi cawng ve u si law ti sian kai ter si law cucu mission rianṭuan a si hnga maw? Khati khan kan nei si cu tampi kan mission rianṭuan ah a bawm hnga lo maw ti ka ruah. HBE chungah hin family tilak ah hin chungkhar thong li thong nga ka lak cu a um le te ka ruah. Chungkhar thong li thong nga nih chungkhar pakhat nih ngakchia pakhat cio vun zoh ko si lo minung thong li si. Hika an si cu kan holh kan ca zong an thiam lai. Hmailei ah a shu kan unau le hna he pehtlaihnak zong a fehtertu, a ṭhawntertu zong a si hnga. Mah ca cun HBC member chung ummi nulepa zong rak ra ve tuah chungkhar pakhat nih pakhat cio zong ti a shu lei in siangkai kan hmun tuah khawh si cu mah nakin a ṭha deuh mi hnga lo. Hi ti khan kan fanu te kan inn a kan chiah tikah kei cu kaa lawm tuk ka hna ngam. Amah thawng hin kan innchungkhar Pathian thluachuah kan hmu lai tiah ka zumh. Pathian Pathian thluachuah a kan dontertu zong a si lai zumhnak kan ngei. Amah thawng hin kan innchungkhar ah damnak zong kan ngei lai, dawtnak remnak zong kan ngei lai. Kan kawl kan kawlnak zongah Pathian umpinak lamhruainak kan hmu lai timi hi ka zumhnak bak a si. Amah pakhat cawn lawng ah zeihmanh khi a hlei a dihmi kha a si lo. Cu si caah mission rianṭuan caan zong a si, Pathian thluachuah kan don caan zong a si. Nan i cio zong rak ruat ve tawn u timi te kha lawmhnak bia vun chim duh ah vun sawm hna duhmi hna a si. Atu nih ka chim cang bantuk khan nihin ni mission Sunday si kha biakinn cu ka phanh lawng ka theih caah kaa timtuah ti lo. Ka rak i timhtuahmi tu kha ka chim lai. Cucu thawngtha kan relmi ah khan kan tuah cang lai i nihin ni kan relmi kha kan vun zoh ṭhan tikah a tampi thil kan i um. Cucu zei a si? A zungzal i lawm u, a zungzal thlacam ti si. A zungzal i lawm le i zungzal thlacam timi si. Hi thil pahnih hi Pathian nih Khrih ah hitin ka fale hna hi si hna seh tiah ka duhmi si hna seh tiah a kan duhpiakmi nun zong a si ti si. Vun ruah tikah a si taktak. A ṭha zong a ṭha tuk, a herh zong herh tuk i a dawh zong a dawh tuk. Hi thil pahnih Khrihfa vialte nih kan nunpi khawh si cu kan nun ca zong ah hin kan chungkhar ca zeitluk a ṭha lai timi kha ho cio paoh nih chim hau loin nan theih dingmi a si. Cun hi thil pahnih kan zoh tikah pakhat le pakhat aa pehtlaimi a si. Lawmhnak timi hi thlacamnak um lawng lawmhnak um kho. Thlacam lawngah lawmhnak a rak chuah tikah cu lawmhnak cungah thla kan cam lo si cun kan lawmhnak kan i lawmhnak hi zungzal a hmunmi lawmhnak a si lo. A lo ṭhan a rawk ṭhan kho. Cu si cang lawmhnak kan hmuh khawhnak kha thla kan cam hau. Thla kan cam ruangah lawmhnak kan hmuh tikah kha kan i lawmhnak kan hmuhmi cungah khan thla kan cam ṭhan hau. Kha tikah kan i lawmhnak a zungzal kan caah kan nunnak ah a hmun i kan caah thluachuah taktak lawmhnak phun a si lai timi kha kan hmuh khawhmi a si. Pathian sinah i lawmh timi hi hitihin sawsawh na si kho lo. Pathian sinah kan i lawmh khawhnak hnga ding caah zeidah a herh? Pathian sinah kan i lawmh khawh zungzal nakhnga ding caah a herhmi cu Pathian dawtnak kha ruah a si. Pathian dawtnak Pathian nih nifatin te kan nunnak ah kan kawl kan hawlnak ah kan cawl kan cawnnak ah Pathian nih a kan umpinak, a kan dawtnak, a kan zohkhenhnak, thluachuah a kan piakmi hna khi kan ruah ṭhan lo si cun Pathian sinah lunglawmh awk ding kan ngei lai lo. Pathian sinah kan i lawm kho lai lo. Sinain Pathian nih nifatin te kan nunnak ah a kan tuahpiakmi thil pawl kha kan ruah si cun kan nunnak kha Pathian cungah lunglawmhnak biachim kha kan ngei peng lai. Kan i lawm kho peng lai. Cu sin caah Pathian sinah kan i lawmh khawh zungzal nak hnga nih cun herhmi mi cu Pathian dawtnak kha ruah a si. Baibal ca chuak kan vun kal ta. Judah miphun pawl Egypt ram ah sal kum 400 tiang an tang. Mi ram miphun tam nih sal caan cu zeitluk a har. An celh ti lo, mah tikah Pathian sinah thla an cam. Pathian in thlacamnak thei. A chuah. Rili Sen nih a ti hna. Cu hnu ah an phan, Sinai tlang ah an phan. Sinai tlang phak i Sinai tlang khan Moses kha Pathian he i ton ruah ding ca tang cu a kai thla cam caan a hman. Thla cam ti khawh a rak kir tikah a miphun hna Israel miphun pawl nih zeidah an tuah? Siasal ti kha an sang cu siasal ti cu heh an ti heh an ti. Moses nih a zoh tikah a thiam tuk a lung zong a kuai tuk a thin zong Pathian nih nawl a lak piakmi lung zong kha kuai ti a hlonh cang. Zeicahtiah Judah miphun pawl mah kha siasal kha an biak khawhnak si. Atu kan chim bantuk khan Judah miphun nih Pathian dawtnak kha an ruat than ti lo caah a si. Baibal ca chungah Exodus dal 19 cang khatnak kan rel tikah kan hmuh khomi cu a si. Egypt ram an chuah hnu a thla thumnak an i khat ni ah khan an thla thum a thla thumnak hmanh an i khat ni ah Sinai tlang cu an phan ti si. Cu si caah Egypt ram an vun chuah Sinai tlang tiang an phak ah hin thla nih an rak rau timi kha a si. Hi thla nih an ram chungah hin Rili Sen le Sinai ngal lakah hin a bia umtu ning cun Sinai thasic car ah an vun lut a ti caah mah kha khan ram kha chiat kha ram kha i thawk sila cu hlan cu a ram kha mah ti khan thasic car a si. Mah tikah mah khan Amalek timi miphun pawl kha an um. Cu miphun pawl hna cu annih cu ral zong an ngei lo, sa zong si lo tikah ṭha tein an dum an lo, an hlau kho, an chaw an zuat kho tikah nuam te an um kho. Cucu nuam te an um khawhmi kha an zoh tik hna ah an har hna. Israel mi nih an har hna. Ah, annih cu an i nuam tuk. Ah, steel zong tampi an ngei, ei zong tampi an ngei. Zei ruang ah si an lung a ṭhat tik hna an Pathian biakmi nih thluachuah a pek hna caah a si. An Pathian biakmi Baal Pathian nih thluachuah a pek hna caah a si ti kha an theih tikah eh an Pathian hi a lung hi a ṭhawng tukmi Pathian bia rak si ve ko ve. Cu si tak kannih zong kan biak ve ṭha ti kha an lung a si. Mah tluk in Pathian nih khuaruahhar Egypt ram an chuah khawhnak hnga ding caah khuaruahhar pakhat le pakhat a tuah piak hna. Cu hnu ah rili sen mi zong a vun tanpi hna. Bantuk in khuaruahhar an lakah an mithmuh a tuah piak lengmang ko mi hna kha an ruat ti lo. An ruat ti lo tikah Pathian sinah lawmhnak bia chim ding kha thinlung kha an ngei ti lo. Mah kha ruat hna sehlaw aw Pathian hi tum ah kan dawt ti kha an theih peng lai i Sinai tlang an phak zong khan Pathian sin tu kan chet tiah thlacamnak he Pathian sinah lunglawmnak bia tu kha an chim hna. Sinai mah kha an ruat ti lo. Pathian nih dawtnak a ngeih hna an nak in rian a ṭuanmi kha an ruat ti lo. Zeitu dah an ruat an pawng kai minung hna kha an zoh hna. Mah tikah vawlei ah kal Pathian kha an philh, siasal kha an biaknak a si. Pathian dawtnak ruah lo si cun Pathian sinah lunglawmhnak a ding lam um lo. Cu si caah kannih zong Pathian sinah Baibal ah kan timi Pathian sinah a zungzal i lawm u ti a zungzal kan i lawmh khawhnak ah a zungzal Bawipa nih a kan dawtnak kha kan ruah hau. Miphun pakhat in, chungkhar pakhat in, pumpak pakhat cio Pathian nih kan nunnak ah zeitin a kan dawt timi kha ruat ṭhan ahcun Pathian sinah aa lo kho pengmi kan si lai. Laimi hi ruat ṭhan hau sih. Kan tuanbia hi zoh sih law Pathian sinah lawmhnak ṭha ding tampi um. Kan siangbawi le Kawl rawn a ṭha ṭha rawn ṭha ṭha an let an let an kal an kal tak i ma tuk tunkal zong a har ding pawcaw zong a har tuk mi tlang ah an ra. Pathian thawngṭha bia a kan chim. Khrihfa kan canter mi hi Pathian dawtnak kan theihter i Pathian fanu fapa kan canter mi hai vun ruah te kan zeitluk na lawng um. Kan siangbawi le cu zong lawng um i siangbawi le a kan thlahpiaktu a bawmtu Pathian cung ah zeitluk na lawng kan ngei. Cu lawng si ti lo vun ruat tawn sih. Kanmah cu hlan ZBC hruainak CCOC tiah an ti i CCOC bi an vun thawk. Ramdang in bawmhnak pakhat an lo kum li kum 16 chung. Nanmah cio kanmah cio nih kan fa kan nau le pek hnga ding arti te arte lawng pek siang lo. Cuticun Pathian ca ta cu piak rian rak ṭuan si. Pathian khuaruahhar rian a ṭuan i CCOC rianṭuan ah zeitluk a ummi thlanglei tlang kan kan nau le Khrihfa tampi an cang. Kha Pathian dawtnak kha rak thanh awk si. Kha tu kan ruah si cun lung lo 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 cun um lai maw kan kho. Cun vun zoh tuah sin ni hin Laimi kan unau le ram kip ah ram ṭha ṭha a phak lo. Vun ṭuan tuah ma kan thiam ruang si lo kan ṭhawn ruang si lo a si mam lo. Kei cu mai Pathian dawtnak bak a si ti ka ruat. Pathian a kan dawt tuk caah kan unau vialte ram ṭha ṭha kan phak ter. Kan unau le ram ṭha rak phan hna la si lo. Zeitluk a kan thar hnga kan nun hi. Nihin ni ah anmah thawng zei paoh in le ah pumpak cu chungkhar zong Khrihfabu zong zei paoh rianṭuan ah tlam a tling dih. Mah kha kong kha ruat tuah usih Pathian sinah lawmh kan um kho lai maw? Nikum ah Hakha ruah sur tuk i kan vawlei kan rawk. Pathian a ṭha tuk te ko. Minung pakhat hmanh kan thi lo. Khuaruahhar tuk kho ning. Nizan nai te ah hin ah kum lio ah Discovery Channel timi khi mautuk thil thusanmi khi an pian a si caah Discovery Channel ka zoh. India le Uttar Pradesh lei ah khan province ah Himalaya lei tlang kap ah khan khi Himalaya tlang lak ah khan khua pakhat an ngei i anmah Hindu biaknak zong in a biapi tuk ah an chiah i cuka cu an kal lengmang biaknak ah an kal lengmang Pathian an biaknak an hman. Ni kum kum hmasa hrawng khan ti lian nih phak ve hna i an i tampi a rawk in minung cheu cheu an thi. Mah cu timi chung ah cun a thimi zong a tipi a tangmi kha an ti tuk ah an leng lakah hohmanh zong nih vui lo fim lo a tipi cun an ruak cu ti. India cozah nih mifim thiam bang a thla zero ah matin a can ting a thla i an zoh tikah zero a rak hi hi tin a can ding ah an thlin te kha ani a hlan lio ah ruah a ruah sui vawlei a rak thim rua i mah a cimi vawlei nih khan hitin tiluannak kha a kham a kham tikah ti kha aa din ti kha aa din te ma khan ti kha tampi aa din i tidil phun ah aa cang mah kha kum saupi um ko sinain mah kha a cim kum kha cu a ruah kha fak ve tikah a cung i tang kha ani cu ti cheng bak in a tla kha lung kha a vun cik tikah a cim in lung nih khan mah kha ti aa din i vawlei kha a hrawh te tikah mah kha tidil kha a pauh ciammam i ti kha a vun luang a inn zong kha fek dih minung zong kha tampi a that mah cu ka zoh bawi ni kum i ralkap tili a vung cim i ka lung chung chung mah kha kha timi chung ah ralkap tili a cheu tuk lawng si mah tili kha mah tuk tuk ngan thi lo mah nak a let a ngan mi ralkap tili ni kum ah ruah a tam tuk a vun cim ah minung pakhat te kan thi lo Hau chen fa te khin an luang i a luannak tu ah he thingtum le lungtum nih cun a den pa a cumh pa he a hninh pa he a tlerh pa he. Kan vawlei ko a kuai lo kha si. Inn man pakhat tu lak na hrawk. Tu lak na hrawk hi minung kha a len a thi ti ka van ruak. Hau chin pa man tuk lio a ngan pi su va chia ding. A ngan pi zong a si. Ha keimah le keimah na cun Pathian nih a vanmi tuan na thlah i hau chen pa Peter le Peter ran ti a vanmi pi hna nih a kan kham piak na si hnga maw ti ko. Ma cucu India ram a canmi hna ka vun zoh. Tlawmpal te khi tale cun vawlei vawlei an kham ca ruat lo an tuah. Sihmanhsehlaw tlawmpal vun luat khan kut tek le zong kha kal khawh si hi kal zong dong le rat khawh si. Amah hau chen pa leng khan mun luang selo inn tampi rawk mun tampi thi hna. Mak tuk ti a tam pakhat a luang lo a hau chen pa te a vun luan mi te na zoh hna. Ah, Pathian kut nih hika kan tonmi thil cungah a lang ko i ta tiah ka ti. Pathian cungah tampi ka lawm. Nannih cia zong cucun nan ruat cio ve maw? Kan ruat tawn. Vawlei cungah tili a pauh fatin te minung thi lo um. Limtuk ralkap tili limtuk. Tili a pauh fatin te minung thi lo um. Kan khua kan ram ram ah thi lo si. Pathian ruangah a ngan tuk. Vawleicung hmunkip in an kan zuan hnawh. Theih lomi Kawl, Marum le Pen le Meta timi tiang he an kan zuan hnawh kan maw. Kei cu Pathian nih a rak hruai hna si ka Pathian nih a rak hruai. Cu si caah kan tuanbia kan zoh tikah hin Pathian dawtnak hi tampi kan hmu kho. Cu pawl kha ruat kan hna si law kan i lawm kho ko lai. Kan ṭuan duh lo kan ti si cun Sinai tlang a phanmi Israel miphun bantuk kha kan si ko lai. Siasal kha kan bia sual ko lai. Pathian sinah lunglawmh lo lunglawmh si loin siasal tu kha kan bia sual lai. Cu si caah Pathian sinah kan i lawmh khawh zungzal nak hnga ding cun a dawtnak hi peng si. Cun kan i lawmh khawh nak hnga ding caah thla kan cam hau. A zungzal thla kan cam hau. Thlacam lawng kan nunnak ah lawmhnak um kho lo. Zeicah lawmhnak timi cu teinak nih a chuahpimi si. Teinak timi cu thlacamnak um lawng lawng ah hin kan nunnak ah teinak a um kho. Teinak um khawhnak hnga ding caah thla kan cam hau. Bawi Jesuh Khrih vawlei a teinak zei ruang ah dah a si? Thla cam caah a si. German theologian pa Wilhelm Hermann timi pa nih kei ka caah Pathian um maw um lo timi hi a zeidang zoh kho lo. Jesuh Khrih a nun ka zoh ah khin Jesuh Khrih a nun chungah Pathian fiang tein ka hmuh khawh ee ti. Zeitindah Jesuh Khrih a nun ah Pathian fiang tein hmuh khawh? A chimmi cu Jesuh Khrih a nun kan zoh tikah Pathian sinah biatak te thla a cam ee ti. Vancung khua i um ka pa tiah a ti i cu vancung khua i um a pa sinah cun a thinlung dihlak a zumhnak dihlak in thla a cam lengmang kha kan hmuh khawh. Pathian a si hmanh ah a cammi nih vancung khua i um ka pa tiah a timi kha a um lomi cu thla cu a cam lengmang hnga maw? Han sawng in mi thlen duh ruang in thla cu a cam lengmang lo. Cu si caah Bawi Jesuh Khrih a nun i kan hmuh khomi a thlacam ah hin Pathian fiang te um ko timi a lang. Pathian umnak he ka dang ka dang a tho ṭhan ka hau lo. Bawi Jesuh Khrih a nun i a thlacam ah fiang te ke cu ka hmuh ko ee tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih zong thla a cam caah vawlei teitu a si. Thla a cam hlah sehlaw a tho ṭhan lai lo. A thawhṭhannak cu vawlei a teinak si. Thihnak a teinak si. Muihnak a teinak si. Satan ṭhawnnak a teinak si. Cu a teinak cu zei ruangah a hmuh? Thla a cam caah a si. Teinak a hmuh tikah a nunnak ah amah a nunnak lawng si lo, a zultu hna pawl an nunnak zongah lawmhnak in a khat timi kha kan hmuh khawh. Cu si caah kannih zong a zungzal thla cam u sih. A zungzal thla kan cam ahcun a zungzal kan i lawm te lai. A zungzal kan i lawmh khawh nakhnga Pathian dawtnak kha a zungzal ruat hna u sih timi kha tuzing caan ah nan dihlak he hrawm ka duhmi a si. Tampi ka lawm.